So na Good Morning Salone we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. As wi mɛnshɔn insay wan pan wi ɛdlayn stori dɛn tide, wi de luk at the role of the public service for effective delivery of civil and public service na di kɔntri. Wɛl, fɔ seka dat, a want fɔ wɛlkɔm na di program Amara Kallon, in na di Minister of Public Administration and Political Affairs. Good morning and welcome to the program Good Morning Salone, Mr. Kallon. Yeah, good morning, everybody. Good morning, 98.1. Good morning, listeners. Ɛn insay di program, wi de ɛkspɛkt Charles Silva, lɛkchɔra, Political Science Department, Fourah Bay College, University of Salone, fɔ kam ɛp wi diskɔs dis tɔpik we wi dɔn chuz fɔ tide, as the revamping the public sector architecture na a key priority insay Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt, ɛn na wan we i bin prɔmis di pipul ɔf Salone. Wetin na revamping public sector architecture ɛn aw impɔtant dis de fɔ national development and service delivery? Mek wi de diskɔs dis program tide as the Ministry of Public Administration and Political Affairs charged with the responsibility fɔ du di public service reforms. Aw fa dɛn dɔn go ɛn aw impɔtant dis de? Mek wi gɛt Amara Kallon na di program. Good morning again and welcome. Thank you. Yɛs, wi de tɔk bɔt revamping public sector architecture, ɛn una ministri na dɛn de in chaj fɔ di public service reforms. Wetin wi de tɔk bɔt naw ya? Thank you very much. Yu no, wɛn wi tɔk bɔt, first of all, lɛ wi tray fɔ dissect wetin i min. Wi pipul dɛn kin ɔlwez misconceive the difference between public service, sɔri, civil service and public service. Naw, di public service na di broader aspect of ɔl Sierra Leoneans dɛn we de wok ɔnda gɔvmɛnt ɛn we de risiv mɔni frɔm di Consolidated Fund ɛn we de provayd services for the people of this country. Naw, within the broader public service, yu gɛt difrɛn ɔda sɛkt dɛn. So wi gɛt, for example, yu gɛt di judiciary, yu gɛt parliament. Bɔt within dat, yu gɛt anɔda subset we dɛn kɔl di civil service. Naw, di civil servant dɛn, those are the people we na dɛn de rɔn the day-to-day administration of governance. So wi kin rifa to dɛn as the bureaucracy of permanency, minin dɛn na pamanɛnt pipul we dɛn de de, dɛn de wok, gɔvmɛnt go, gɔvmɛnt kam, dɛn ɔlwez de de. So the broader public service encompasses every individual we de wok fɔ gɔvmɛnt ɛn we de risiv mɔni frɔm di Consolidated Fund. So wɛn yu tɔk bɔt those institutions we di Constitution kriet, they are the public service. Those institutions that are created by Act of Parliament, they are part of the public service. Those institutions we kɔl commissions, agencies, they are all part of the public service. The police, the military, the teachers, you name it, ɛvribɔdi we de wok fɔ gɔvmɛnt ɛn we de risiv mɔni, ivin dɛn expat dɛn we de kɔmɔt ɔf di kɔntri. Lɛk na 10 lion dɛn de gi yu as counterpart funding from government in Consolidated Fund, you are part of the public service. So dis na di crop of pipul we na dɛn rispɔnsibul fɔ rɔn the operations of government and deliver for the people of this country. So di prɛsidɛnt se wi nid fɔ luk at those structures, bikɔs if wi se wi wan fid Salon, minin na dɛn pipul dɛn gɛt fɔ deliver on di fid Salon. So wi gɛt fɔ luk at dɛn ɛn si aw wi ebul revamp dɛn, reforms, and set the system ablaze fɔ lɛ wi ebul deliver fɔ di way. So di rifɔms de tɔk bɔt wɛda di judiciary, parliament, police, the military, and anybody else we de wok ɔnda gɔvmɛnt. That's the public service, na di umbrella body for even the civil service pipul dɛn we de de. Ɛn na una de in chaj fɔ revamp am na dis sɛktɔ. Aw fa una dɔn go ɛn aw i dɔn tan lɛk so fa? Yeah, thank you very much. Wɛn wi gɛt dis assignment, di fɔs tin we wi du na fɔ gɛt wi meetings with all the regulators of the public service. So yu gɛt di Public Service Commission, yu gɛt di Human Resource Management Office, we dɛn kɔl HRMO, yu gɛt di Cabinet Secretariat, yu gɛt di Public Service Reform Unit, yu gɛt di Wages and Compensation Commission, yu gɛt di Teaching Service Commission, and all those commission dɛn, wi tray fɔ gɛt a meeting wit dɛn fɔ lɛ dɛn ɔndastand wetin di prɛsidɛnt want fɔ lɛ wi du ɛn wetin di medium term plan fɔ lɛ wi du. So wɛn a kam, wi tray fɔ lɛ wi no se di ministri nɔto an implementation ministry. Rather, wi rol na fɔ coordinate. So wi de provayd di political and technical leadership fɔ mek shɔ se wi revamp di public service. Ɛn wan we wi de revamp di public service na fɔ du reforms. So Wans wi dɔn gɛt dɛn mitin de wit dɛn pipul, wi dɔn mek dɛn dɔn ɔndastand se wi nɔ de kam fɔ kam du dɛn wok, rather wi de kam fɔ kam coordinate ɛn provide di leadership fɔ lɛ wi mek shɔ se wi reforms. Dɛn wi stat fɔ lɛ wi luk wetin dɛn bin de du already. So wan ɔf di tin dɛn bin de du na fɔ developing a public service policy and act. You know, the constitution was very clear that the Public Service Commission gɛt di responsibility fɔ regulate the entire public service. Bɔt di constitution itself and any other legislation nɔ tɛl wi udat constitute di public service dɛn. So for over 50 years, the Public Service Commission and all other institutions dɔn bin de preside over just the civil service as just one and not the entire public service. So in 2010, di PSC gɛt an executive clearance fɔ develop a Public Service Act we fɔ tɛl wi udat constitute di public service ɛn aw fɔ rɔn di public service. Bɔt since then, dɛn bin dɔn de gɛt slo fɔ du am. So we wi dɛn create di ministry, wi mit di EU already de fund di project. So wi dɔn facilitate dat naw. Wi dɔn facilitate dat process fɔ develop the first time in this country fɔ lɛ wi gɛt a Public Service Act. So the policy is ready. Hopefully by next month, i de go na cabinet fɔ lɛ wi gɛt di authority naw fɔ lɛ wi stat fɔ develop di bil fɔ lɛ i go na parliament. Di nɛks wan na di Civil Service Code. Di Civil Service Code na in de tɛl yu wetin ɛn wetin civil servant dɛn fɔ du ɛn wetin dɛn nɔ fɔ du. Di Civil Service Code na in de tɛl yu wetin civil servant dɛn fɔ gɛt, wetin dɛn nɔ fɔ gɛt, aw fɔ manej dɛn, uskayn process dɛn fɔ gɛt, wetin aw dɛn fɔ. So na dat di civil service, bɔt i dɔn obsolete. Wi ɔl no se di Gender Act 2022 gi lot of recommendations dɛn fɔ pipul dɛn. Wan na se fɔ di uman dɛn fɔ gɛt 30% representation in all decision. We wi du a scoping of the civil service, wi fɛn ɔt se dɛn nɔ ivin gɛt up to 15% of women representation in the civil service. So wi nid fɔ upgrade dat document. Dɛn tɔk bɔt incentives, for example, paternal leave. Di Gender Act de tɛl wi se uman dɛn fɔ go fɔ 6 months maternal leave, man dɛn fɔ go 6 months. I nɔ de insay di document. So we are reviewing dɛn document de. But most important, we are developing a national strategy fɔ lɛ wi no wetin na di tin dɛn we wi nid fɔ du fɔ lɛ wi revamp di public service. So na dɛn tin ya wi de du presently. So why wi nid reform and revamp of the public service? Ah, thank you very much. That's the questions we a no se very important. You know, as a se, di constitution gɛt sɔm of di anomalies. Yeah? I nɔ tɛl yu udat constitute di public service. So dat na one of the reasons why mek wi de du reforms. Wi nid fɔ gɛt in di constitution or any legislation we fɔ tɛl wi se di polis, di military, ɔl dɛn pipul ya fɔ bi part of the public service. Yeah? The second aspect has to do, Africa na di youngest continent na di wɔl. Yeah? And 62% of the population of Africa na yɔŋ pipul. Sierra Leone na di sem. About 60% of the population of Sierra Leone na yɔŋ pipul. Bɔt we yu luk across the board, wi nɔ ebul integrate di yɔŋ pipul dɛn in the public service. So there is a need fɔ du reforms we fɔ ebul encourage the best of professionals dɛn into the civil service. The other aspect has to do with the gender, as a de tɔk. 51% or 52% of the population are women. Di GWI Act se at every decision-making body of government, wi fɔ gɛt not less than 30% women's representation. So dat gɛt fɔ bi reflective on the public service. Aw wi gɛt fɔ du dat, na we wi du reforms. Wi ɔl no se we wi tɔk bɔt service delivery in the world right now is driven by technology, innovation, artificial intelligence. Wi dɔn de si digitalization. Naw, fɔ ɔda kɔntri dɛn, we yu wan gɛt yu passport, yu nɔ nid fɔ go na di immigration. We yu wan gɛt yu ID card, we yu wan apply, we yu wan sɛn mɔni, ɔl na ɔnda na digitalization. Bɔt Sierra Leone, wi nɔ ivin gɛt 5% digitalization with the public service delivery system. So if di wɔl de go digital, di wɔl technology dɔn tek di service delivery, dɛn Sierra Leone, wisɛf gɛt fɔ fala suit. So wisɛf gɛt fɔ mek shɔ se wi premise wi yon service delivery on technology so that pipul dɛn go ebul gɛt access to services in this country seamlessly. So these are some of the things dɛn we dɔn inform the reform. Oke, Mista Minista, wit ɔl dis we yu dɔn ɛksplen, aw wi go ebul fɔ describe di public service as of now? So let me categorize them into two. Yeah, bikɔs if a tɔk bɔt di public service in the entirety, dɛn a nɔ go du justice to the discussion. You know, we yu gɛt a civil service across the globe, we na dɛn na di bureaucracy, dɛn na di bureaucracy of permanency, dɛn na di pipul we de rɔn the day-to-day operations of government. If yu fil se dɛn pipul dɛn de, yu nɔ well capacitate dɛn, yu nɔ empower dɛn, yu si se dɛn nɔ gɛt di incentive fɔ lɛ dɛn deliver, dɛn de ol gɔvmɛnt hostage. Ɛn ova di years, na dat wi dɔn si. Fɔ ova 20, 30 years, wi gɛt di bɛst ɔf plans we wi dɔn gɛt fɔ dis kɔntri. Bɔt bikɔs wi gɛt a civil service we nɔ well incentivized, we nɔ gɛt di motivation, we nɔ gɛt di capacity, bikɔs dɛn dɔn si se dɛn dɔn create anɔda cadre above dɛm, we de gɛt mɔ mɔni pas dɛm. So yu gɛt lot of commissions, yu gɛt lot of agencies, yu gɛt institutions we dɛn dɔn create, we de gɛt mɔ mɔni pas dɛm, we gɛt mɔ incentive pas dɛm, dɛn dɔn bikɔm demotivated. Ɛn once dɛn bikɔm demotivated, corruption de kam insay. Yu de si lethargy de kam insay. Dɛn nɔ de ebul pafɔm wɛl. No mata ɔmɔs mɔni gɔvmɛnt gi, yu nɔ de ebul si di rizɔlt awt ɔf dɛn tin de. If yu go to di ɔspitul dɛn, yu si prɔblɛm. Yu go to di skul, yu si prɔblɛm. Bikɔs di wan dɛn we fɔ deliver on behalf of government, dɛn ɔlrɛdi dɔn bikɔm angri, dɛn dɔn vɛks, dɛn dɔn bikɔm demotivated bikɔs dɛn dɔn si anɔda cadre we de gɛt mɔ mɔni awt fɔ dɛm. So that's why yu si wi de gɛt prɔblɛm wit wi divɛlɔpmɛnt. So wetin wi de du in dis rifɔm na fɔ mek shɔ se, can we do incentives fɔ dɛm? Which kind incentive fɔ provide fɔ dɛm? How do we do the grading system so that no matter which grade yu de, which ministry or which ɔfis yu de wok, una ɔl de gɛt di sem salari? Di only difference we go de bitwin una tu na di allowances. So those are the things dɛn we dɔn create. Bɔt di entire, yu gɛt di ɔda cadre dɛn we wi kɔl di broader public service. Some of them, they are doing well. And you see, that's why you have the commission, the Teaching Service Commission, the Law Parliament Service Commission, dɛn ɔl de du wɛl. Bɔt di hub of governance stil gɛt prɔblɛm bikɔs dɛn de fil se dɛn nɔ ebul tek kia ɔf dɛm. So that's why this concentration for these first 2-3 years is how do we strengthen the civil service? Then from there now we can move to the broader aspect. Wi de kam bak to yu. Kɔntinyu fɔ ste wit wi, Amara Kallon, Minister of Public Administration and Political Affairs, fɔ kam tɛl wi aw di revamping de go ɛn wetin na di key structures dɛn we una de luk within dis revamping. Insay di studio, a want fɔ wɛlkɔm wi ɔda studio guest, we na Charles Silva, lecturer, Political Science Department, Fourah Bay College, University of Salone. Good morning and welcome to the program. Good morning, Salone. Yeah, good morning and good morning, listeners. Yɛ, tide wi de luk at di public service, the role of the public service for effective delivery of civil and public service to the people of Salone. As a lecturer na di Political Science Department, Fourah Bay College, University of Salone, ɛn yu dɔn de wok na di APRM, we naw de sɔpɔt di revamping of di public service. Aw yu kin diskrayb di public service na di kɔntri as it is? Wɛl, di public service, jɔs lɛk di minista se, wi fɔ gɛt am stret. Di public service, sɔm scholars dɛn kin ivin se, na in na di state in the room. Jɔs lɛk we una de naw, na sɔmbɔdi gɛt fɔ prɛs bɔtin fɔ lɛ wi gɛt ilɛktrisiti. So, ɛn lɛ wi no se gɔvmɛnt kin gi mɔni. In fakt, wi kin se wi gɛt fɔ pe fɔ gɔvmɛnt. We dɛn kin du da bɔjɛt, dɛn kin allocate mɔni. Ɛn di public service, jɔs lɛk di nem de se, di only we we de mɛzhɔ am, aw i de deliver services to the people. Bɔt a gladi we a de lisin to di honourable minister we de tɔk bɔt capacity, and not only in terms of logistics, but the take home. Bikɔs mind you, pipul de go skul ɔ pipul de lan skil na fɔ mek dɛn rili deliver themselves socially and economically. A gladi we insɛf dɔn mɛnshɔn dat fɔ se di motivation i tu lo. Ɛn dat na sɔmtin we wi bin dɔn de diskɔs at some other quarters, bikɔs yu go gɛt sɔmbɔdi, for instance, i gɛt first degree, di ɔda pɔsin gɛt first degree. Dis pɔsin, by the time yu no, i dɔn bil a os, i gɛt a handsome salary, a colleague of his. Sɔmtɛm yu kin ivin de, yu gɛt yu PhD sɛf, ɔ yu gɛt masters. Ɛn mi tink se i nɔ fɔ bi dat we, bikɔs the rationale here, not only in addition to delivering services to the general public, e go also bring people on board, qualified people. Yu no, qualification de go wit arrogance. Sɔm ɔf di tɛm, dɛn smɔl smɔl infighting dɛn we wi kin gɛt na institutions dɛn, ɔl na dat kin kɔz am. Bikɔs if, for instance, sɔmbɔdi qualify pas mi, dɛn tek mi, dɛn put mi pantap da pɔsin de ɔlrɛdi psychologically. Even though di pɔsin we go highly qualified nɔ kia, bɔt di pɔsin we in no se I am the boss, but really there are people here we qualify pas mi, dɛn tin dɛn de ɔl nɔ kin fayn so mɔch. So na dat a kin se. But as it is, the public service, of course, e nid revamping. I dɔn de since colonial time, wi dɔn de du. But mind you, the public service de dil wit pipul. And Sierra Leone is part of a global community. Wi de si wetin de apin na other parts of the world. So the demands of the general public, the Sierra Leonean populace, dɔn chenj wit tɛm, with the technological advancement we dɔn kam na di wɔl. Wi de si Abuja, wi de si Kenya, wi de si wetin de apin na ɔda kɔntri dɛn. So dat de kriet mɔ dimand. Di pipul dɛn de bikɔm enlightened. Gone are those days we wi fil se bikɔs pipul dɛn nɔ go skul, dɛn nɔ sabi ɛnitin. Di ɛdyukeshɔn we pipul dɛn de gɛt informally, sɔmtɛm unconsciously, i tu bɔku. So wisɛf gɛt ɛvri rizin fɔ rivisit di pɔblik savis. Wi gɛt fɔ mɔdanayz am, so to speak. I de du wɛl, bɔt a tink se i gɛt fɔ stɛp ɔp, fɔ kech ɔp wit di current trends of affairs na di ol wɔl, bikɔs di dimand dɔn gret. Wi de kam bak to yu. Wi de go fɔ a shɔt brek insay di program. We wi kam, yu de kam tɛl wi frɔm yu yon paspɛktiv, uskayn chenj dɛn yu ɛkspɛkt fɔ si insay dis revamping of the public sector. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Yu bin de lisin to Charles Silva, lɛkchɔra, Political Science Department at Fourah Bay College, University of Salone. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Fɔ Radio Democracy 98.1 FM. Ɛn wi de bring kam dis edishɔn ɔf di program Good Morning Salone kam to yu. Mi yon nem na Enoch Abia. Ɛn Musa Kamara na mi yon nem. Lɛ wi kɔntinyu wit wi studio gɛst, Charles Silva, as i bin dɔn de tɔk bɔt di difrɛn tin dɛn, i dɔn de tɔk ɔn di tɔpik we wi dɔn de diskɔs insay di program. So, revamping the public sector architecture, we na wan pan Prɛsidɛnt Bio in Big Five game changer dɛn. Yu na sɔmbɔdi we dɔn de arawnd fɔ lɔng tɛm naw. Revamping the public sector architecture, dis timely? Yɛ, yɛ, rili timely. Wi ɔlwez timely bikɔs wan tin, in fact, wi kin se public administration ɔ di public sector, ɔl dɛn stɔdi dɛn de fɔl ɔnda social sciences we de dil dayrɛktli wit man. Man de chenj. For instance, if yu lɛf by 2020, by the end of 2024, perhaps will be quite different from wetin wi de si naw bikɔs chenjis de tek ples. Na dat mek wi nɔ gɛt absolute theory. Di onli tin nɔmɔ we wi kin se, bikɔs fɔ mek yu ebul, da dɔkta we yu de se da dɔkta de gud, na in diagnosis kin gud. Bikɔs we yu dɔn diagnose, yu dɔn actually no di kɔz ɔf di siknɛs, yu kin du di rayt prescription. So as wi ɔl de tɔk bɔt revamping the public sector, that is to say wi mek am mɔ effective fɔ diliva goods fɔ di jɛnɛral pɔblik. And the revamping here means wi de put ad to wetin de ɛgzist so dat service delivery go bi fast, dɛn i go bi appropriate, i go bi effective. Bikɔs mind you, the success of the public service or the civil service or the bureaucracy, ɔl wi de tɔk bɔt, lɛk a se, na in na di engine room. Ɛn if da engine room de nɔ de wok effectively, definitely yu nɔ go gɛt bɛtɛ tin. Ivin we layt kin go ɔf, na wan individual gɛt fɔ go na da ples, i put am ɔf, dɛn di ol ples gɛt daknɛs. Dɛn we i swich am ɔn egen, dɛn i kam. So na so di civil service de. Mi jɔs de insist se wi rili gɛt fɔ tek tɛm fɔ mek shɔ se wi dɔn actually define, I repeat, wi dɔn actually define the issues, di critical issues dɛn, nɔto imaginary issues. Wi no. Bɔt we wi rili go on the ground, wi fɛn ɔt wetin de apin, wi go se yɛs, in terms of remuneration, da gap de, i de, we go kriet prɔblɛm. Bɔt perhaps ɔda prɔblɛm dɛn de we ivin pas dat. The very environment. Mind you, lɛ wi nɔ fɔgɛt se dis public sector we wi de tɔk bɔt, na in de implimɛnt gɔvmɛnt projɛkt. Na di implementing wing of government. In fact, na sɔm ɔf di definitions dɛn dat. I de implimɛnt gɔvmɛnt programs. Wi de tɔk bɔt di Big Five, di Big Five chenj. Na di civil service gɛt fɔ translet wetin di executive branch of government de tek da disishɔn in terms of policy. I go na palimɛnt, if that need arise, dɛn go palimɛnt apruv am. Wans dɔn dɔn, dat dɔn apin. We i go na di ministri, i sɔpoz fɔ rili na di civil servants dɛn ɔ di bureaucrats dɛn na dɛn de tek ova. Na dat mek ivin na ɛvri ministri, di permanent secretary or the director general, as the case may be, na in normally na in na di vote controller. Bikɔs dis pipul dɛn de wok wit difrɛn gɔvmɛnt dɛn. We a bin de APRM, a bin de go State House almost quite often. Di pɔsin we bin de, for instance, we a mit, we de sidɔm na di ɔfis de fɔ ɛnta to di secretary to the president, i bin de na da sem ɔfis in 2001 we mi jɔyn di civil service. I spent 2 years bifo a de lɛf kɔmɔt de. Dat min dɛn de de. So as wi de du di revamping also, i also fayn fɔ mek wi actually luk at certain things bak. Wetin dat min? Mek dɛn luk at the relationship between the executive branch, we na dɛn na di ministers dɛn we kin de na di various ministries. Ɛvri ministri, ɛvri dipatmɛnt ɔ ejɛnsi fɔl ɔnda a ministry. Na in mek dɛn kin se ministries, departments and agencies. Dɛn kin jɔs kɔl dɛn wan. Di minista na in na di political head ɛn na in na di overall. So wi rili gɛt fɔ kam ɔt wit well-defined rules, you know, rules of engagement between the political leadership of the ministry and the professionals. So wetin na di rules dɛn we yu de tɔk bɔt? We a de se di rul, di ministers, for instance, na dɛn gɛt fɔ go kabinɛt, na dɛn de champion ɛvritin. Ɔl di tin we yu si i de apin, na in mek di minista de ya. If na dɔkyumɛnt we gɛt fɔ go bifo palimɛnt tumara, na dis minista gɛt fɔ go prizɛnt am, jɔs lɛk ɔda ministas dɛn de du on behalf of the ministries. Bɔt so wetin a de tray fɔ se, that is their role, ɛn dɛn role na fɔ ensure se di tins go akɔdin to di agrimɛnt we dɛn ɔl mek na kabinɛt. So na dat wi gɛt fɔ ɔndastand dat. Mr. Kallon is here, but he is also doing that alongside with other ministers, bikɔs we i kam pan tinkin na kabinɛt, na dɛn ɔl gɛt fɔ sidɔm tink. Bɔt di pɔynt a de tray fɔ strɛs ya, a se dɛn ɔlso gɛt fɔ drɔ da layn, mek dɛn rili no wetin na di limits of this government official we de na di ministri, we na a profɛshɔnal, ɛn wetin ɔlso na di limits of the political head of that ministry. Bikɔs mind you, fɔ mek di tins apin, dɛn tu pipul dɛn ya, we a se dɛn tu pipul dɛn ya na di political leadership, the political head of the ministry and the officials of that ministry, dɛn ɔl fɔ wok hands in glove so dat gɔvmɛnt biznɛs go go bifo, dɛn go ebul fɔ diliva savisis. Wetin yu tink se dɔn bi sɔm ɔf di factors dɛn we dɔn de ambɔg national development in terms of the service delivery in the public sector? Wɛl, na a very broad question we yu aks. I gɛt fɔ du wit wi political culture sɛf sɛf. Bikɔs fɔ mek tin apin, we wi tɔk bɔt di civil servants dɛn we wi de tɔk bɔt, wi tɔk bɔt di ministers dɛn we wi de tɔk bɔt, wi put dɛn ɔl togɛda, they are less than 1,000. In fact, if yu kɔnsida di key players dɛn, the heads of those ministries, we na directors ɔ permanent secretaries, dɛn few, na wi bɔku. So, lɛk, ɔl dis gud intention we gɔvmɛnt dɔn kam ɔp wit, we vɛri gud, na wi ɔl gɛt fɔ put an. Wi rili gɛt fɔ depoliticize di civil service. We a se depoliticize, dɛn gɛt fɔ ste awt. Dɛn, they are Sierra Leoneans, like everywhere. So yu tink se di civil service politicize naw? A nɔ de, wɛl, yɛ, mi ɛn yu no. Nɔ put wɔd na mi mɔt. Ɔl a de tray fɔ se, wi dɔn si instances. Bikɔs mind you, if yu go na a klinik, yu de shem fɔ tɛl di dɔkta wetin na yu prɔblɛm. I go gi yu di rɔng prescription. If na yu bɛlɛ de at, yu fɔ se na mi bɛlɛ de at. Wi dɔn si instances in which problems de arise, wi de si sɔm government officials, di we we dɛn de ple dɛn role and that kind of thing. Sɔm de fil so insecure on the job. We a se depoliticize, yu we na dat public servant, a tink wi fɔgɛt dat lɔ. When it comes to political struggles, yu gɛt rayt fɔ go vot like any other citizen of the country once yu eligible. But when it comes to political struggles, that is, for instance, we dɛn se elections, yu gɛt fɔ rili mek shɔ yu ste away from it. Bikɔs mind you, nɔto yu de determine udat gɛt fɔ bikɔm dat minista tumara, udat gɛt fɔ bikɔm prɛsidɛnt. Na di totality of Sierra Leoneans dɛn. So we a tɔk bɔt depoliticization, wi rili gɛt fɔ put stringent laws and perhaps part of the revamping fɔ also look into that. Yu completely ste awt. For instance, if dɛn de go pan kampen, yu na permanent secretary, you have no business going there. Yu no, dat a min. Yu nɔ gɛt biznɛs fɔ go de bikɔs pipul go bikɔm suspect. Yɛ, in relation to wetin mi kɔlig aks yu se, aw yu go fɔ diskrayb if di pɔlitiks de na di civil service, bikɔs wi dɔn si plɛnti tɛm we wi kin gɛt ilɛkshɔn kampen, dɛn permanent secretary ɛn ɔda pipul dɛn kin wɛr political clothes dɛn. So in all, yu dɔn wok na di civil service fɔ lɔng tɛm. So aw yu go ebul fɔ diskrayb am rayt naw? Aw a de diskrayb am? I ɔlwez de. Dɛn ɔlwez du am. I ɔlwez de. Ivin rayt naw, ivin di past ilɛkshɔn dɛn, i bin dɔn de apin. Ɛn mind you, lɛk we wi kin de se egen, bikɔs i vɛri critical. There is no way yu go se di civil service nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit pɔlitiks. In fact, there is a political definition of the public service. Na dɛn de translate gɔvmɛnt biznɛs. Gɔvmɛnt na in de gi di mɔni. Di wan dɛn we na di kuk, na di civil servant dɛn, na dɛn na di kuk. Nɔto di ministers dɛn gɛt fɔ rɔn afta dɛn. Di Minister of Agriculture, for instance, i sidɔm na Freetown ya. I kin go na di provinces wan wan tɛm. Bɔt i gɛt officials dɛn we dɛn de na di provinces. In yon biznɛs na fɔ mek shɔ se udat fɔ gɛt bayk fɔ muf am frɔm point A to point B, i kɛr am go. Dɛn gɛt rayt fɔ participate in politics in so far as it comes to service delivery, bikɔs na dɛn de andul di mɔni we dɛn de gi dɛn. Bɔt lɛk a de se, ivin political discussions, yu gɛt fɔ bi vɛri kiaful. Na dat a jɔs de se. Fɔ dɛnsɛf sɛf yon safeguard. Bikɔs da man gɛt fɔ fil secured on in job. Jɔs lɛk we di minista bin de se, wetin kin apin? That insecurity on the job. In fact, di pe, because of the job situation na di kɔntri, pipul kin cope wit am. Bɔt da aspect we da man ɔ da uman de go na da ɔfis, i fil se mi ɛn dis pɔsin ya, i nɔ gladi fɔ mi, ɔ a nɔ gladi fɔ wok wit dis pɔsin ya. Na one of the worst thing dat we kin afɛkt di civil. Dɛn kɔl am pan English, dɛn kin se bureau pathology. That is, yu dɔn kam na dis 98.1, yu de tek am se dis pɔsin ya we na yu immediate supervisor. In fact, na di wɔd naw, pipul dɛn nɔ de yuz di wɔd boss any longer. Dɛn kin se supervisor. Yɛs. Bikɔs ɔl dɛn tin de mi, bɔt dɛn nɔ de yuz am egen. I dɔn go out of vogue naw. Naw dɛn de yuz supervisor. If yu na permanent secretary, yu de supervise the rest of the other staff. Da cadre de. So wi ɔlso gɛt fɔ mek shɔ se wi tek measures. Of course, lɛ wi nɔ bi over ambitious. I nɔ gɛt fɔ apin overnight. Sik we dɔn de pan sɔmbɔdi for the past, na long time biznɛs wi de dil wit ya. Bɔt wi gɛt fɔ stɔp at some point. So na a very good beginning. Bɔt as wi de go alɔng wi de measure success, wi ɔlso gɛt fɔ mek shɔ wetin na di success. A op se wi gɛt fɔ rili gɛt am time bound. Wi ivin nid a log frame so dat if wi se, for instance, for the whole of 2024, wetin wi go ebul fɔ achiv? So at the end of 2024, wi go se, yɛs, wi dɔn du A, B, C and D. 2025, wi dɔn du A, B, C and D. Wi gɛt fɔ tek am in that manner so that at the end of the day, wi nɔ go bayt wetin wi nɔ go ebul fɔ chew. Oke. Bikɔs many a time we yu de bring chenj bak, chenj na peshɛnt, na smɔl smɔl. Oke. Yeah. We wi kam bak to yu, wi de engage yu fɔ yu yon thought on wetin yu want fɔ si na dis revamping, fɔ tap sɔm ɔf dɛn tin ya so we yu dɔn highlight as we dɔn bi di chalenj ova di pas ia dɛn na pɔblik savis na di kɔntri. In nem na Charles Silva, lecturer, Political Science Department, Fourah Bay College, University of Salon. Wi stil gɛt di Minister for Public Administration and Political Affairs, we na Amara Kallon. Yu dɔn lisin to Charles Silva, a lecturer na University of Salon, Fourah Bay College. I dɔn highlight in yon tik bɔt di pɔblik savis, aw i de ɛn wetin i want fɔ si na di pɔblik savis as sɔmbɔdi we de into political science lecturing. As di minista, wetin yu mek ɔp ɔf in yon stetmɛnt dɛn, ɛni recommendations? Yɛ, wɛl, yu no, wɛn i de diskɔs, i de diskɔs out of passion. Yɛ, bikɔs i dɔn de insay de, so i ɛgzaktli no wetin dɔn de de. Misɛf bin dɔn de insay di civil service. Dɛn naw a de na di broader public service. So on both sides of the aisle, insay both sides of the aisle, i dɔn de de. So i no ɛgzaktli wetin de apin. So di discussions dɛn we i de gi are real, nothing wrong with it, they are all correct. Bikɔs we wi tɔk bɔt political interference, it has to do with the individual dɛnsɛf, we dɛn kɔl dɛnsɛf civil service, aw dɛn de position dɛnsɛf. Wi ɔl na political animal, bɔt di civil service code, rules and regulation we wi de rivyu naw, nɔ alaw dɛn fɔ lɛ dɛn sho dɛnsɛf out in support of any political party or belonging to politics. Yeah. Also, how do we, the politicians dɛm, how do we approach civil service itself? We yu go na di ɔfis dɛm, di political head and the head of policy na di minista. Di permanent secretary na di direct adviser to the minister on administration. Yɛ, i gɛt in ɔda staf dɛm. So that relationship between the administrator and the political leader gɛt fɔ bi klia, bikɔs di political leader gɛt an assignment we i dɔn tek frɔm di prɛsidɛnt. Di prɛsidɛnt dɔn se, "A dɔn gi yu dis authority fɔ go manej dis portfolio fɔ mi, fɔ deliver A, B and C in 5 years' time," based on the manifesto commitment we i dɔn mek. Di minista de kam wit dat kayn ɔf zeal fɔ mek shɔ se wetin dɛn fɔ du, i fɔ apin. Naw, di administrator in yon responsibility na fɔ se there are processes and procedures and protocols within the broader system we if yu want fɔ du A, B and C, yu gɛt fɔ du A, B and C. Na de di conflict kin de. So once those conflict dɛm de, it has to do with how the understanding de. So as di political pipul dɛm, how do we understand the codes? How do we understand the processes? How do we deal with issues like that? Wherein the administrator de tɛl yu di processes, bɔt yu want fɔ lɛ yu deliver bikɔs tɛm de in yu favour. So it's correct, bɔt wetin wi de du ɛn naw as a ministry ɛn wetin di prɛsidɛnt dɔn aks wi, na fɔ mek shɔ se lɛ wi du di reforms. Are the institutions correct? All the institutions of government in this country, do we really need them? It's a question we wi de tray fɔ ansa. Se dɛn nɔ fɔ de at ɔl. Wan ɔf dɛm na di Ministry of the Western Region, we pipul stil nɔ no di rol, ɔ pipul dɛm stil de kwɛstyɔn di rol ɔf dis ministri. So that's why the president in his own humble self dɔn se, can we have it as a pillar? If i nɔ bin gɛt di political will, if i nɔ rɛdi fɔ du am, i nɔ bin fɔ put am de. That's why i dɔn kriet a whole ministry fɔ du da wok de fɔ am ɛn mek di recommendations dɛm to am. Fɔ se, Mr. President, wi dɔn fɛn ɔt se dis mandate fɔ dis pɔsin, dis job description for this institution, dis mandate, dɛn nɔ fit, dɛn nɔ align wit di thinking. So wi de rikɔmɛnd fɔ lɛ A, B and C bin apin. That is the recommendations we wi de. And I can tell you there is a very strong political will around this. Because Di prɛsidɛnt insɛf no se if wi nɔ gɛt rayt di pɔblik savis, di Feed Salone nɔ de wok. If wi nɔ gɛt rayt di pɔblik savis, di human capital development nɔ de wok. Bikɔs di ticha dɛn, if dɛn nɔ wɛl, dɛn nɔ gɛt di kapasiti, dɛn nɔ gɛt di motivation, wi nɔ gɛt di rayt instityushɔn we de mɔnitɔ dɛn, wi nɔ go ebul diliva on the human capital. So far in the revamping or the review, una dɔn aydɛntifay ɛni instityushɔn dɛn we una go rɛkɔmɛnd to prɛsidɛnt se dɛn tu instityushɔn de ple di sem rol, wi nid fɔ redundant wan? So in December, a push a cabinet paper fɔ lɛ dɛn alaw mi ɛn di Public Service Reform Unit fɔ du management and functional review of MDAs. Naw the MFRs are underway. Wi dɔn bigin gɛt ripɔt, ɛn di ripɔt dɛn dɔn go to di steering committee. Aw de luk at those recommendations we dɛn dɔn mek. We call that a scooping. Wi jɔs de skup fɔ lɛ wi si fyu instityushɔn dɛn, ɛn wi go mek rɛkɔmɛndeshɔn to Mr. President way wi go kam awt to di bigger picture we wi gɛt fɔ du am. So yɛs, wi dɔn bigin si, bɔt egen, even though yu gɛt conflicting mandates, conflicting policies, bɔt wi ɔlso de luk at the back end again about relevance. So we yu luk at di mandet, bikɔs yu nɔ de onli luk at wɛda dɛn gɛt di sem mandet, wi ɔlso luk at the relevance on the ground, on aw dɛn de diliva. So there are a lot of indicators dɛn we wi de yuz fɔ mek rɛkɔmɛndeshɔn as to wɛda dis instityushɔn fɔ kɔlaps ɔ dis fɔ go ɔnda in, i nɔ fɔ bi an agency, bɔt i fɔ go as a department ɔnda in ministri. So those are the things, the indicators, ɛn dɛn de infɔm wi as to which recommendations dɛn wi de mek. Oke, kɔntinyu fɔ de na di program. In nem na Amara Kallon, in na di Minister of Public Administration and Political Affairs. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Insay di program naw, na tɛm fɔ lɛ wi tek brek. UTB, Union Trust Bank, di gem chenja dɔn kam. As wi de lid, ɔdas de fala. Ɛnjɔy. Fɔ Radio Democracy 98.1 FM. Ɛn wi de bring kam dis edishɔn ɔf di program, mi yon nem na Yenon Kabia. Ɛn Musa Kamara na mi yon nem. Insay di program, wi de tek wan pan wi ɛdlayn stori dɛn. Di Minister of Communication, Innovation and Technology, Salima Bah, dɔn se dɛn dɔn provayd intanɛt savis to bɔt 14,000 pipul na Moyamba Distrikt tru di Universal Access Development Fund we dɛn de gi. Salima Bah tɔk dis insay wan mitin we dɛn go na Moyamba Distrikt fɔseka di difrɛn tin dɛn we dɛn dɔn gi, mɔ ɛspɛshali we i kam pan intanɛt biznɛs. Wɛl, fɔ mɔ ɔn dis, mek wi lisin to wi ripɔta, Cherino Jalloh. De kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. Ɛn mɛmba se yu we de lisin, yu kin sɛn tɛks mɛsej to nɔmba 077981981 ɔ go na wi Facebook pej ɛn drɔp yu kɔmɛnt ɔn ishu dɛn we wi de diskɔs. Mɛmba se yu de lisin to wi layv on the internet on www.radiodemocracy.sl. Ɔlso na wi Facebook pej, ɛn yu de sem we so gɛt wi akrɔs di kɔntri tru wi patna steshɔn dɛn. Ɛn di ripɔt dɔn rɛdi. Oke, wi kam to di Charles Silva, lɛkchɔra, Political Science Department, Fourah Bay College, University of Salone. Yu earlier tɔk bɔt di chalenj dɛn we di pɔblik savis de gɛt naw. As sɔmbɔdi we na lɛkchɔra in political science ɛn yusɛf dɔn de na di sistɛm, na di pɔblik savis sistɛm, wetin yu tink se fɔ de insay di rivampin fɔ ɛnshɔ se di pɔblik savis bi ifɛktiv fɔ savis dilivri? Yɛ, di rivampin, lɛk, na fɔ ovahɔl di ɛntaya sistɛm pɔzitivli. Lɛk a se inter alia, fɔ mek i ebul fɔ kop wit di imajin chalenj dɛn we wi nɔ gɛt kɔntrol ova dɛn, inevitable, bikɔs modernization sɛf de kam at a cost. Bɔt sɔmtin de we a go jɔs want fɔ shea. Perhaps also bikɔs lɛk we wi de du dɛn tin dɛn, a pretty sure di ministri ɛn ɔda stakeholders dɛn go dɔn de ɔlso de lan, de ɔlso de kɔpi frɔm ɔda say dɛn. Bɔt wan tɛm a bin gɛt di lɔgzri fɔ go na Administrative Staff College na Nigeria, ASCON. A go de bikɔs a bin gɛt a frɛn, na in tek mi de. A bin de Nigeria. Dɛn yon rul, aw dɛn kin du, wɛda yu gɛt ɔl di kwalifikeshɔn dɛn of the world, if yu de go insay di mainstream civil service, that is to say, di wan dɛn we dɛn kin go as cadet, yu gɛt fɔ go fɔ 2 ia na da kɔlɛj de. It's a very big college. I de very close to the boundary with the border of Benin and Nigeria. Dɛn de du da wan de, irrespective of your qualification. Bikɔs sɔmtɛm, lɛk misɛf sɛf, na 2001 we a jɔyn di civil service, a bin dɔn jɔs lɛf kɔlɛj. A nɔ gɛt job experience and the like. So dɛn kin du dɛn tin dɛn de. A tink se dat ɔl, bikɔs we yu de tɔk bɔt kapasiti, di fasiliti go de, Yu go gɛt di pɔsin ɛvri ɔda tin, bɔt yu ɔlso gɛt fɔ nid di know-how. A no se wi gɛt fɔ ɔlso kɔnsida dat fɔ si aw bɛst. And there is also even the need, bikɔs mind you, the public service nɔ de wok in isolation. The public service de wok directly with the executive branch of government. Na dat a want fɔ mek klia. So perhaps ivin dɛn sɔm dɛn in-service training, induction training, ɛn dis wan nɔto tin, nɔto one-off program. Wi gɛt fɔ de du am at a regular basis so dat pipul go no ɛgzaktli wetin i entail. Ɔl dɛn tin dɛn de gɛt fɔ tek into conditions. Bɔt jɔs lɛk a bin se, nɔto tin nɔ fɔ se wi nɔ go ebul fɔ, bikɔs mind you, lɛ wi nɔ gi wisɛf a task we go bi mɔ dan wi, lɛ wi de go smɔl smɔl. Jɔs lɛk we di minista tɔk, for instance, wi de tɔk bɔt certain institutions dɛn de rili we dɛn de conflict ɔ dɛn de overlap wit ɔda institutions, ɛn dat de de tɛl ɔn mɔni. Dɛn ivin de, nɔto onli di financial aspect, i de kɔnfyus di pipul dɛn. For instance, if yu dɔn gɛt sɔntin we de tɔk bɔt local government, mek wi gɛt dɛn, sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya kin bikɔm units under the respective ministry. Bɔt as wi de so tide, a nɔ go go into dat, bɔt wi de gɛt wan ministry, perhaps in wan gren, yu gɛt fayv ɔda tin. Dɛn se dis de regulate dis, dis de regulate dis. Confusion de. Wi ɔl de naw, wi dɔn no, wi dɔn si instances we sɔm ɔf heads ɔf dɛn parastatals de gɛt conflict with even the minister, all of which is not good, because at the end of the day, the people suffer. A tink se di prɛsidɛnt ɛn in tim, dɛn de tink ɔf dis tin ya na fɔ di pipul, bikɔs di mɔni we de na dis kɔntri ya na fɔ ɛvribɔdi. Di wan dɛn we kres naw, di wan dɛn, ivin dɛn uman dɛn we dɛn de waka na strit, dɛn pipul dɛn de ɔn am, wi ɔl gɛt di mɔni. Nɔto wan individual gɛt am. So it's all about managing the resources well. Bikɔs if i jɔs tan lɛk we wi de na kɔlɛj ɛn sɛf, yu nɔ go kam bigin de mek dis. Na in mek we dɛn se law department, ɛvritin we gɛt fɔ du wit lɔ, i fɔ de ɔnda law department with one head. But when you have too many heads, that can create problem. But again, wi gɛt fɔ bi conflict sensitive as aw wi de du am. Wi gɛt fɔ bi conflict sensitive in the sense wit di manager, wi gɛt fɔ mek am as transparent as possible, ɛn wi rili gɛt fɔ educate the general public, bikɔs most ɔf wi gɛt di tendency fɔ se, nɔ, na dɛn jɔs want fɔ gɛt rid ɔf da pɔsin, dɛn jɔs gɛt fɔ gɛt rid ɔf da pɔsin. So wi gɛt fɔ bi very, very sensitive. Dɛn wi rili gɛt fɔ pre-test am. Wi nɔto tin we wi gɛt fɔ swalo bɔku. Sɔntɛm if wi stat wit wan agency ɔ wan ministry, wi mek shɔ se wi dɔn rili reform am, wi dɔn put the structure of that ministry, ɛvribɔdi se, "Oh, this is okay." If challenges dɛn de, wi dɔn lan am frɔm jɔs wan ministry. Bɔt lɛ wi nɔ tek ɔl di ministries togɛda. If wi se wi de du dat, wi de rɔn di risk fɔ at the same time also wastages kin kam. I jɔs tan lɛk we yu want fɔ du a survey. If na 1 million ɔ 10,000 pipul yu want fɔ target, yu nɔ go go print 10,000 questionnaire ɔl togɛda. In case yu go na di fil, yu fɛn ɔt se di questionnaire we yu print, we yu dɔn mek, i nɔ ivin de solicit di information. Already, yu gɛt fɔ discard dat 10,000 questionnaire. Bɔt if yu jɔs stat wit, lɛ wi se 100, da kɔst go bi mek smɔl. So na dat mɔ mi go se. Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In nem na Charles Silva, lecturer, Political Science Department, Fourah Bay College, University of Salone. Di program de kɔntinyu, ɛn insay di program wi de tek wan pan wi headline stori dɛn. Di Minister of Communication, Innovation and Technology, Salima Bah, se dɛn dɔn provayd intanɛt savis to bɔt 14,000 pipul na Moyamba District tru di Universal Access Development Fund. I tɔk dis we di Universal Access Development Fund go pul di mobayl tawa na do na Moyamba District. Wɛl, fɔ mɔ ɔn dis, mek wi lisin to wi ripɔta, Cherino Jalloh. Di Universal Access Development Fund, UADF, gɛt di mandate fɔ kɛr mobayl vɔys ɛn intanɛt kɔnɛkshɔn to kɔmyuniti pipul na di kɔntri usay mobayl ɛn intanɛt kɔnɛkshɔn na siriɔs chalenj. As dɛn kɔntinyu fɔ diliva ɔn dis dɛn mandate, UADF dɔn go instɔl wan mobayl tawa na Yoima kɔmyuniti insay Moyamba District. Afta i dɔn tek fɔ lɔng tɛm naw, kɔmyuniti pipul na dis kɔmyuniti de gɛt chalenj fɔ gɛt mobayl ɛn intanɛt kɔnɛkshɔn. Mi na Susan Dane Bangura, na Yoima a de. I nɔ bin rili izi fɔ wi fɔ gɛt nɛtwɔk. Pas wi go Moyamba, wi kɔmɔt Yoima, wi de pe transpɔt ɔ bayk we na 15,000 go. Dɛn we wi de go fɔ kach ɔ ivin fɔ gɛt nɛtwɔk, pas wi de fɛn say dɛn fɔ tinap fɔ fɛn nɛtwɔk arawnd ya, Yoima. I nɔ izi fɔ wi. So na Moyamba wi kin go fɔ go kach mɔni, pe fɔ go, pe fɔ kam, ɛn we wi de go egen fɔ kach, i kin difikɔlt ɛniwe fɔ lɛ wi gɛt fɔ kach, bikɔs wi go yanda, dɛn se mɔni nɔ de ɔ kach biznɛs, dis, dat, wi de pas pas. I nɔ bin de rili izi fɔ wi. Wɛl, mi nem Almami Sise. A de na Yoima ya. Wɛl, lɛk fɔs tɛm, wi nɔ bin de fil gud rili, bikɔs way, wi bin de stren fɔ nɛtwɔk. Ɛn If wi se wi want fɔ du kɔl, pas wi de go ɛn tinap na difrɛn difrɛn say dɛn fɔ mek wi go ebul gɛt nɛtwɔk. Dɛn kɔnsan ya so, akɔdin to Marie Momoh, Chief Executive Officer, Universal Access Development Fund, dɔn kam to an ɛnd tru gɔvmɛnt intavɛnshɔn. So what you see here today, we have constructed a 30-meter tower, and it's solar driven, so we do not have to burden the community with the cost of fuel. And we have also distributed some 4G smartphones that they would use, especially students and healthcare workers, because the tower that we have erected covers 5 kilometers span. And so within that coverage, you have schools, you have health centers, and they are going to be beneficiaries of smartphones that we have given out, and they can use that to help them with their job assignments. Behind me, you can see the PEC, which is actually the acronym for mobile phone e-commerce kiosk. And in this kiosk behind me, they can sell mobile top-ups, they can do their mobile money transfers, and they can charge their phones. As fɔ lɔngtɛm naw, pipul na dis kɔmyuniti dɔn de gɛt chalenj fɔ gɛt aksɛs to mobayl ɛn intanɛt kɔnɛkshɔn. Di chiaman fɔ di Parliamentary Committee on Information, Communication and Technology, Honourable Bostin Munda, ɛnkɔrej dɛn pipul ya so fɔ tek prɔpa kia ɔf dɛn fasiliti ya. So lɛ wi sɔpɔt UADF. Aw wi go sɔpɔt UADF? Na wetin dɛn de put, aw wisɛf de tek kia ɔf am as wi yon. Dis tawa na bɔku mɔni dɛn put na ya. Fɔ lɛ wi gɛda na bring kam pipul dɛn na mɔni. Bɔt egen, if dɛn kam gi una sɔntin we una dɔn kray fɔ, dɛn una nɔ tek rispɔnsibiliti se wi na wi prɔpati dis, lɛ wi tek onaship. Udat go tek am fɔ una? Una se una nɔ bin gɛt nɛtwɔk. Una de strɔgul fɔ nɛtwɔk. Bɔt i nɔ go fayn mek yu sidɔm na yu os, yu si sɔmbɔdi de klem na da pol de fɔ go pul wan nɔt kɔmɔt de, yu nɔ tɔk. I nɔ go fayn we dɛn se ren de kam, ren de sok da ples de, lɛ wi go fɛn we fɔ klin dɛn, wi lɛf am se i bushi. Dat nɔto UADF gɛt fɔ tek da rispɔnsibiliti egen. Wi di kɔmyuniti pipul dɛn, na wi prɔpati, wi fɔ tek onaship. We in de tɔk, di Minister of Communication, Innovation and Technology, Salima Bah, se dis fasiliti we dɛn dɔn kɛr na dis kɔmyuniti sho gɔvmɛnt kɔmitmɛnt fɔ impruv kɔmyunikeshɔn na di kɔntri. Yɛs, ɔlman nid nɛtwɔk. Dan de a tek am, dan de ɔn wi biga skel, ɔlman de wan no Salon, wi nid fɔ provayd nɛtwɔk. A mɛnshɔn se dis pol sayt we de kɔva 5 kilomita rediɔs, aprɔksimetli ova 14,000 pipul dɛn naw dɔn gɛt aksɛs to nɛtwɔk. Dan de nɔto smɔl tin. Na in di prɛsidɛnt tɔk se i wan impruv nɛtwɔk aksɛs. A biliv se dis dɔn du am tide. Afta dɛn dɔn kɛr dis fasiliti na dis kɔmyuniti, a mit ɛn tɔk wit sɔm kɔmyuniti pipul we tɛl mi bɔt aw dɛn fil bɔt dis. Wi tank Gɔd rili, bikɔs ɔlsay dɔn gɛt nɛtwɔk naw. Ɛvri say nɛtwɔk de. Wɛl, wisɛf na durin di fɔs tɛm na di sem chalenj wi bin de gɛt, bɔt lɛk we dis pol ya dɔn kam, wi tank Gɔd naw wi de go intanɛt, wi de du ɔda tin dɛn. I fast? Tank Gɔd. Yɛ, i fast rili, bikɔs nɛtwɔk i de standad. Wi tank Gɔd naw fɔ we ɔl di ɔda kɔmpni dɛn we dɔn put an ɔnda wi na Yawhima fɔ mek wi go gɛt dis kayn fasiliti. It's so great. So wi fil so api, gladi, overjoy insay wi tide. Afta dɛn an ova dis kɔmyunikeshɔn fasiliti to dɛn pipul ya so, UADF, di Ministry of Agriculture, di Ministry of Communication, Innovation and Technology bin semweso an ova sɔm sɛt ɔf mobayl fon dɛn to difrɛn fama dɛn as we fɔ iz kɔmyunikeshɔn prɔblɛm amɔng dɛnsɛf, ɛn semweso an ova sɔm sɛt ɔf mobayl fon dɛn to sɔm skul ticha dɛn, studɛnt ɛn sɔm ɛlt woka dɛn. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Chengno Jalloh. From the Society for Radio Democracy, 98.1 FM, today edition of the program Good Morning Salone, wi de luk at the role of the public service for effective delivery na di civil and public service. Wi gɛt Amara Kallon, Minister for Public Administration and Political Affairs, and also Charles Silva, lecturer, Political Science Department, Fourah Bay College, University of Salone. Wi de luk at di revamping public sector architecture, we na di public service reforms, we na di Ministry of Public Administration and Political Affairs de in chaj. Earlier, i mek mɛnshɔn of the broad umbrella of the public service ɛn pipul dɛn we, ɔ di ɔfis dɛn we de ɔnda pɔblik savis. Tu ɔf dɛn na di judiciary ɛn di polis. Wich kayn rifɔm ɔ rivamp wi de si na dɛn tu sɛktɔ ya so? So, thank you very much. The judiciary, you know, na an arm of government. ɛn dɛn gɛt dɛn yon kɔmishɔn, so they are working. So the reform of the public service and the establishment of, nɔ nɛsisarili min se ɔl those institutions dɔn wok, na wi de du am. A bin dɔn se am bifo. Bɔt wi de fala those institutions so dat dɛn du di wok we dɛn fɔ du. So if wi aydɛntifay a prɔblɛm, wi diskɔs am wit dɛn ɛn dɛn go ahead. If dɛnsɛf aydɛntifay an issue, wi diskɔs am, dɛn go ahead fɔ du di rifɔms. So at the judiciary level, lot of reforms dɔn tek ples, bɔt i stil kɔntinyu. Dɛn de pan du dɛn fifth generation national strategy fɔ si aw dɛn go ebul ɛkspand on dɛn outreach and also dɛn kapasiti fɔ ebul diliva. Wi dɔn si di rifɔms dɔn tek ples, wherein di kɔt dɛn naw de ɔlmos across the country. As a de tɔk so naw, dɛn de pan rivyu di Criminal and Procedure Act, we dɔn mek wi prizin dɛn dɔn ovalod. Ivin if na granat sɛf sɔmbɔdi tif naw, di polis dɛn de mek di pɔsin go na sɛl, na prizin, ɔ go na kɔt. So di Criminal and Procedure Act de luk at those cases dɛn we dɛn si se dɛn kes nɔ nɛsisarili min se dɛn nid fɔ go na kɔt. Dɛn fɔ ebul andul dat at di polis lɛvul, at di famili lɛvul. Dɛn ɔlso de pan luk at aw dɛn ebul ɛkspand on their outreach fɔ mek shɔ se dɛn ebul tɔch ɛvri say ɛn pipul dɛn gɛt aksɛs, bikɔs dɛn se injustice anywhere is justice delayed and justice denied. So dɛn de mek shɔ se dɛn rich ɛvriwe, ɛn dɛn de pan ɛkspand on dɛn tin, dɛn de pan strɛntin dɛn ɔlso di ɔda institutions dɛn we de within the legal framework. Di polis dɛnsɛf gɛt dɛn yon rifɔms dɛn we dɛn de du. So di rifɔms nɔ nɛsisarili min se na di ministri de du am. Bɔt di institutions dɛn, wi de mɔnitɔ dɛn, fala dɛn, mek shɔ se if wi aydɛntifay ɛni issue, if dɛn aydɛntifay ɛni issue, wi ɔl sidɔm, wi aks dɛn, ɛn dɛn fala, dɛn du am, dɛn wi fala ɔp pan am. In terms of the capacity building we de pat ɔf revamping, wetin wi de tɔk abawt in terms of capacity building ɛn aw una de du dat? So basically, we wi tɔk abawt kapasiti, wi tɔk abawt the enhancement of the human capital itself. Bikɔs di ɛntaya pɔblik savis we wi de tɔk abawt is about the people. Na di pipul dɛn de fɔm di institutions. Di pipul dɛn na dɛn di lɔ de fɔ. So if di pipul dɛn nɔ gɛt da kapasiti fɔ rɔn di institushɔn, if di pipul dɛn nɔ gɛt da kapasiti fɔ adhere to the rules, if di pipul nɔ gɛt da kapasiti Wi gɛt di HR ɔfisas dɛn. These are job families. Do they have the capacity? That's why we're doing a study fɔ lɛ wi no uskayn kapasiti dɛn gɛt. Yu no, difrɛn difrɛn procurement tools dɛn, instrument dɛn dɔn kam ɔp, toolkit dɛn dɔn kam. Are they au fait with them? We fɔ ebul mek wi ebul gɛt procurement seamlessly. Fɔ mek shɔ se procurement nɔto manual biznɛs egen, fɔ go bigin rayt pepa, go tek big big buk we na bid, se dis na bid dɔkyumɛnt. Yu kɛr am go, pipul dɛn gɛt fɔ go sidɔm fɔ bigin rid am. Yu gɛt da west ɔf pepas dɛn, ɛvritin. Bɔt do wi go electronics, wherein wi du procurement? Ɛn do they have the capacity fɔ ebul operate that kind of system de electronically? So those are the capacity we wi de tɔk abawt, we wi nid fɔ lɛ dɛn gɛt fɔ ebul diliva ɔn wetin wi. Ɔnda di Office of the President, wi gɛt di Public Sector Reform Unit. Dɛnsɛf de du rifɔm na di pɔblik sɛktɔ. Wetin na di difrɛns ɔ similariti bitwin dis ɔfis ɛn di Public Administration and Political Affairs Ministry? So in 2010, there was a need fɔ lɛ dɛn du reforms in the public service. So dɛn kriet di Public Service Reform Unit. At that time, there was no ministry. Yeah. So it was created under the Office of the President fɔ du reforms in the public service. So 14 years after, the ministry has been created. And the ministry naw de wok wit di Public Service Reform Unit as a technical wing. So the PSRU is now a technical wing under the ministry fɔ kɛri awt di rifɔms. So for example, dɛn de ɔndatek management and functional review of all MDs. As I say earlier, the ministry is providing the political and technical leadership. And the technical leadership we de prodyus, that's why we have the PSRU as wi tɛknikal tim. They have the capacity, they have the manpower. So for example, management and functional review, dɛn de pan du am na ɔl MDs dɛn fɔ ɔndastand the structures, the systems, the processes based on the mandate of those institutions dɛn, ɛn mek recommendations as appropriate. Mr. Minister, in relation to di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn we yu de tɔk abawt, we di Public Sector Reform Unit dɔn de du na ministri, dipatmɛnt ɛn ejɛnsi dɛn, wi si of late dɛn bin du am na di Office of the Chief Minister, di Ministry of Tourism, ɛn sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn fɛn ɔt na dat pipul dɛn de de we gɛt sɔm kwalifikeshɔn, bɔt nɔ kwalifay fɔ di pozishɔn we dɛn ol. Kapasiti dɔn bi wan big chalenj. di ɔfis ɔf di Chif Minista, pipul dɛn de we ol sɔm pozishɔn dɛn we nɔ fɔ ol am. So in dis ɔl, wit di tin dɛn we dɛn dɔn fɛn ɔt, wetin una gɛt fɔ du wit di difrɛn rɛkɔmɛndeshɔn dɛn we dɛn gɛt fɔ gi una in doing this reform? So wɛn di MFR ripɔt kɔmɔt, yu de sɛn am bak to di instityushɔn we de du. Wans dɛn validet am, wi go to kɔl di National Steering Committee of the Public Service, headed by the Secretary to President. In dat kɔmiti, yu gɛt ɔl di instityushɔn we de rɛgyulet di pɔblik savis, di PSRU, di HRMO, di Cabinet Secretariat, di PSRU, di PSC, ɛn di ministri, ɔ we dɛn dɔn kriet so. Na wi de sidɔm de, togɛda wit di Director General of the Foreign Affairs. Na dɛn wi de sidɔm de ɛn se, oke, dis ripɔt ɛn dis rɛkɔmɛndeshɔn dɛn kɔrɛkt. Fayn. Wi tek am, wans wi apruv am, i naw go to kabinɛt. Kabinɛt sɔb-kɔmiti de sidɔm ɔn da ripɔt. If dɛn gri ɔn am, dɛn push am to kabinɛt. Wans kabinɛt apruv am, i bikɔm bayndin. Ɛni rɛkɔmɛndeshɔn de we kabinɛt dɔn apruv naw, i bikɔm bayndin, it's going to be implemented. Ɛn most of those MFR dɔn rich at cabinet level ɛn implimɛnteshɔn de go ɔn. Bikɔs cabinet has the absolute authority fɔ aksɛpt ɔ fɔ rijɛkt part or full of the report or recommendations as indicated in the MFR. So in dis rifɔm we una de du, say de una put we strɔng lɔ go de if, fɔ ɛgzampul, sɔmbɔdi go ol dis pozishɔn we dɛn no se i nɔ kwalifay fɔ dis patikyula pozishɔn, i ol am, dɛn i de risiv salari we i nɔ fɔ risiv. Dɛn ɔda pɔsin de du sɔmbɔdi in jɔb we na in gɔvmɛnt dɔn tek fɔ du da jɔb de. Ɛni strɔng lɔ de, ɔ una go ebul fɔ pul da pɔsin de na da patikyula pozishɔn dɛn in relation to di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn? So if di rɛkɔmɛndeshɔn se so, and at the highest level, i go tru ɔl di prosɛs a dɔn ɛksplen, ɛn kabinɛt se that action need to be taken, why not? It has to. Bikɔs fɔs, it's a recommendation. Da rɛkɔmɛndeshɔn gɛt fɔ go tru scrutiny ɛn fɔ lɛ dɛn ɔndastand di dynamics around the recommendations. Ɛn dat mek yu av difrɛn stejis. You have the steering committee, you have the cabinet subcommittee, and you have the cabinet. So if wan mis am, di ɔda nɔ go mis am. If tu mis am, wan go ebul si di rizin. Jɔs lɛk a se, those recommendations at times wi de luk am frɔm a flip end. If wi se dis pɔsin bi so ɔ dis instityushɔn bi so, wi de luk at di ɔda ɛnd bak. So wi nɔ jɔs luk am on face value, bɔt wi de go purely fɔ ɔndastand di dynamics around the recommendations, ɛn dat mek wi de tek akshɔn. So yes, action is taken if cabinet say it, so be it. Una we de in chaj ɔf revamping di pɔblik sɛktɔ architecture, wɛda i bi frɔm di Public Sector Reform Unit ɔ di Public Administration and Political Affairs Ministry, una ɔl na appointees of the president. Aw bold una de fɔ du una wok fɔ ensure se una rifɔm di pɔblik sɛktɔ witawt fia dat una go lɔs una jɔb, being that una gɛt apɔyntmɛnt frɔm di prɛsidɛnt? That's why we have the laws of this country. The laws of this country, you don't compromise them. Di lɔ ɔf dis kɔntri na in gi pawa to di prɛsidɛnt fɔ lɛ apɔynt mi. Di sem lɔ na in se if sɔmbɔdi du A, B and C, na so A, B and C fɔ du. So the law is supreme. That's why the constitution give powers to the Public Service Commission fɔ advays di prɛsidɛnt on appointment. Yeah. So if di prɛsidɛnt apɔynt mi, i nɔ nɛsisarili min se bikɔs i apɔynt mi, so a fɔ kam du wetin a fil fɔ du. There are laws binding being a minister. And if you fall short of those responsibility, action is going to be taken. Ɛn wi dɔn si we dɛn dɔn sak minista dɛn, dɛn dɔn sak pɔblik savant dɛn we dɛn fɔl shɔt ɔf dɛn rispɔnsibiliti. So the question is, aw bold una de fɔ du dis rifɔm ya so? Wɛl, so it has to do with, again, wetin di individyual dɛn. Yu no, lɛ mi tɔk fɔ misɛf as an individual, yeah? A dɔn wok in di pɔblik savis, a wok in di sivil savis, a wok in di pɔblik savis, a dɔn wok in di prayvet sɛktɔ. I'm back in the public service as a minister. I've seen it all. I've been a victim of circumstances in the civil service. I've seen wherein tin dɛn dɔn go rɔng. So if wi want fɔ sɛt dis kɔntri, if a wan go bak na mi omtɔŋ na Kabala, dɛn a sik de, dɛn a nɔ nid fɔ rɔn kam Fritɔŋ, dɛn wi nid fɔ du di chenj. Wi nid fɔ du di rifɔms. If mi pikin dɛn de na ya naw, dɛn de atɛnd skul. If a want fɔ lɛ dɛn gɛt di bɛst ɔf ɛdyukeshɔn, a nɔ nid fɔ kɛr dɛn go na ɔda kɔntri, dɛn wi nid fɔ du di rifɔms. It's about a passion. So sɔm ɔf wi de du dɛn wok, dɛn nɔto bikɔs wi want mɔni. Usay a bin de wok, a gɛt mɔni, dɛn de pe mi wɛl, a dɔn bil os, a dɔn sɛtul mi layf. Bɔt di prɛsidɛnt dɔn kɔl wi se, lɛ wi kam mek a chenj, lɛ wi mek a difrɛns, lɛ wi gɛt a nyu Sierra Leone. So that's why, so wi we gɛt dis apɔyntmɛnt, if yu si in di las 1 ia, yu si di spid, yu si di pashɔn, yu si di ɛntuziyazim we wi de put. Because if we don't do it today, we have a decision fɔ mek. And that decision, we either sacrifice the next generation ɛn aksɛpt quick wins, ɔ wi sakrifays wi yon jɛnɛreshɔn ɛn wi aksɛpt sustainable development. Di rifɔm dɛn de. Very transparent, I can assure you, because that's why wi nɔ de luk at the individuals, wi de luk at the systems. Wi nɔ de go fɔ go fala individuals. If during the process of the reforms, the systems call individuals, fine. Bɔt wi na systems and processes wi de kam fɔ kam luk at. If wi fɛn sɔmbɔdi, na mek wi nɔto ACC we de kam fɔ kam investigate. Nɔ. Wi de luk at what is on the ground, what need to be done. Do we need fɔ chenj di lɔ? Wi chenj di lɔ. Do we need to change the structure? Wi chenj di structure. Do we need to change the system? Wi chenj di sistɛm. Do we need to ask that some institutions, wi kɔlaps dɛm? Wi mek di rɛkɔmɛndeshɔn. That's we do. We are not dealing with the individuals. We i kam fɔ dil wit wetin di individuals dɛn du, dɛn yu gɛt di HRMO we gɛt da rispɔnsibiliti fɔ dil wit individuals dɛn of their actions within wayl dɛn de du dɛn wok. So kɔntinyu fɔ de wit wi na di program, na kam wit yu, Mr. Silva. Yu dɔn yɛri wetin di minista dɔn tɔk in di area of implementing di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn, ɛn sɛf aw transparent dis go bi. So in your own word, ɛn yu dɔn de wok na di civil service. So wetin yu mek ɔp of dis in di area of transparency? Lɛk for example, sɔm of di appointees dɛn na political appointees, ɛn dɛn dɛn kam du dis rifɔm. According to di minista, if yu nɔ kwalifay, if yu de ol sɔm pozishɔn yu nɔ fɔ ol, obviously, if kabinɛt gri, dɛn go pul yu dis. Wetin yu mek ɔp of dis, di area of transparency? A tink se na a very good move, bɔt lɛk a bin de se, nɔto tin, wi nɔ gɛt fɔ bi over ambitious, wi gɛt fɔ tek wi tɛm fɔ ovakɔm am, bikɔs usay a gladi we di minista rili emphasize se nɔto individual. Ɛn mi biliv se na wan ɔf di prɔblɛm dɛn dat na di kɔntri we wi bin dɔn de mek. Yu de tagɛt da individual. Sɔntɛm di man we yu de tagɛt, in layf we i dɔn lɛf na dis wɔl, i nɔ ivin rich 5. So da man de kin day, i lɛf di wɔl. Bɔt we yu chalenj a system, yu rili chenj di sistɛm, di wan dɛn we bin de sɔvayv in da sistɛm, yu dɔn render dɛn already redundant. So na dat a se, na dat mi gɛda frɔm wetin i se, we mi fil se na a very, very good one. Dat we yu chalenj di sistɛm, wi we de bɛnifit frɔm da sistɛm, wɛl, wans yu chenj di sistɛm, yu dɔn mek mi redundant bikɔs pipul de bɛnifit frɔm da sistɛm. Ɛn lɛ wi nɔ bi sɔprayz, sa. Wi gɛt fɔ fes challenges frɔm pipul bikɔs ivin we mi de ɔlwez de yuz da wɔd, a se we yu kin se this is a rotten system, da rottenness, pipul dɛn de bɛnifit frɔm am directly. So yu gɛt fɔ gɛt da resistance frɔm dɛn ɔl. Bɔt lɛk wi se so, na dat mek mi bin se in the first place, a se wi gɛt fɔ bi very, very conflict sensitive in ɛvritin we wi de du. Una aks about transparency, di minista dɔn adequately respond to that. But there is one thing. Dis tin we dɛn de tɔk bɔt so, revamping the civil service or the public service. Now we're talking about appointments and the like. I gɛt a long way. I ivin gɛt implications fɔ dis investment in human capital. We yu se investment in human capital, sɔmtɛm pipul dɛn de pe. Sɔm pipul dɛn de rayt naw we dɛn de na kɔlɛj. So most of dɛn studɛnt dɛn, they are paying. Dɛn de mit yu, dɛn de tɛl wi, sɔm dɛn de sɛf we dɛn se na mi rispɔnsibul fɔ misɛf. Sɔm pipul dɛn de na dis kɔntri ɛn na dɛn pe dɛn yon we go stɔdi na America or elsewhere bikɔs dɛn dɔn uplift dɛnsɛf. So if dat man dɔn invɛst in insɛf, ɔ ivin gɔvmɛnt sɛf dɔn invɛst in di individual, da individual insɛf sɛf fɔ rialayz se indeed, a dɔn si wetin a dɔn du wit mi ɛfɔt. Oke. So na dat mek positioning very, very important. Oke, kɔntinyu wit wi na di program. In nem na Charles Silva, ɛn sɛf wi gɛt Amara Kallon, we na di Minister of Public Administration and Political Affairs, as dɛn de ya de tɔk bɔt aw di pɔblik savis fɔ wok effectively. Di program Good Morning Salone de kam to yu, ɛn wi de bring kam dis edishɔn. Mi yon nem na Yeno Kabia. Ɛn Musa Kamara na mi yon nem. Insay di program, wi de luk at wan ɛdlayn stories. Wi go usay di Minister of Employment, Labour and Social Security, Mohamed Rahman Swaray, se fɔ adrɛs di chalenj we ɛmplɔya dɛn dɔn de gɛt wit dɛn wokman dɛn, lɛk wɛlfia ɛn ɔda wan dɛn, mek dɛn de engage difrɛn ɛmplɔya on di National Social Security and Insurance Trust Act 2021 ɛn di Employers Act fɔ gi sabi to ɛmplɔya dɛn aw fɔ dil wit pipul we de wok fɔ dɛn. Wɛl, fɔ mɔ on dis, wi jɔyn Sonia Bell. Di Ministry of Employment, Labour and Social Security na wan we de fɔ protɛkt ɛn ovasi di rayt ɔf wokman dɛn na difrɛn wokples dɛn na di kɔntri. Fɔseka dis mek di ministri, wit sɔpɔt frɔm di National Social Security and Insurance Trust, ol wan ɛngejmɛnt fɔ ɛmplɔya ɛn wokman dɛn na difrɛn wokples dɛn. We i de tɔk durin dis ɛngejmɛnt, di Minister of Employment, Labour and Social Security, Mohamed Rahman Swaray, se dɛn du dis ɛngejmɛnt fɔ tap di gap we dɔn de bitwin wokman ɛn di ɛmplɔya dɛn. There are accusations of discrimination in many of the places at Leone Rock. We will not accept it. today, tomorrow, at any time. It's clearly in the Employment Act of 2023. We have been there, we have listened to tales of that, but we want to draw a deep blue water line under that so that we don't get future complaints. I'm going to encourage NASSIT to begin to evoke the provisions in the law, because social security, like he mentioned, is one of those things we have put aside, cure people when any of the contingencies dey cover fall due, old age, death, and invalidity, right? So those are the things. We want to ensure that everybody complies so that at the end of one's active working life, or in case any of those contingencies fall, they might have a place to sit. As di wɔkshɔp de kɔntinyu, di Jɛnɛral Manija ɔf Operations, Civil and Criminal na NASSIT, Mohammed Sam, gi sabi to ɛmplɔya ɛn wokman dɛn bɔt dɛn rol ɛn rɛt fɔ occupational safety and health na di Ministry of Employment, Labour and Social Security, tɛl ɛmplɔya dɛn bɔt sɔm pan di sefti mɛzhɔ dɛn we fɔ tek not ɔf we dɛn de plan dɛn biznɛs ɔpreshɔn. For the past couple of months ago, we have been having series of complaints about workplace accidents. So health and safety is of very serious concern that we need to talk about. We have the Factories Act of 1974. We have provisions talking about 19, 20, 21, 22, and 23, and 24. These provisions, if you look at the Factories Act, talks about one, a ventilation. Work places should be well ventilated for workers to work in that environment. They also talk about the cleanliness of the workplace. That's also another concern, that workplace should be ideal for workers. It should not be a place where people go to work, they catch up other workplace diseases or other stress at work. There is also a provision for drainage, that's the environment where the people work. Provisions are also there in the Factories Act that talks about that. Then, of course, the provision of personal protective equipment. We are not just saying that you provide flashers for the workers. Looking at the nature of work you are doing, provide the appropriate safety gear that the workers should use. We i bin de tɔk on behalf of di ɛmplɔya dɛn, di Deputy Manager Human Resource fɔ King Ho Mining, Leorock Metal Group, David Conte, bin gɛt dis fɔ se. We are fortunate to have a workforce that is not only skilled and talented, but also diverse and inclusive. Our employees come from different backgrounds, bringing with them unique perspectives that enrich our company culture. Inclusivity has always been at the core of our values, and we firmly believe that it is by embracing diversity that we foster innovation and create a harmonious work environment. This workshop serves as an opportunity for us to showcase the positive impact we have created in the lives of our employees. It is a chance to demonstrate the measures we have taken to ensure fair treatment, safety and well-being of our workforce. We have strived to maintain an atmosphere where individuals feel valued, supported, and encouraged to reach full potential. David Conte ɛn fɔ ashɔ di Ministry of Employment, Labour and Social Security ɛn NASSIT se dɛn as ɛmplɔya dɛn go ɛnshɔ se dɛn implimɛnt wetin de insay di Employers and NASSIT Act so dat wokman dɛn go gɛt kɔmfɔtebul jɔb ɛnvayrɔmɛnt fɔ du dɛn wok. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Sonia Bell de ripɔt. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm 98.1 FM. Frɔm da ripɔt wi de lisin waka bɔt kwik, wi tek una tɛks mɛsej dɛn we una dɔn sɛn on 077981981, ɔlso na wi Facebook pej. Another morning again. A se Frayde, man. A se Frayde. Dɛn we una dɔn sɛn on 077981981. Dis wan frɔm Aruna Kamara na Wellington de se, "Good morning, Minister Amara Kallon. From my own political view of your ministry, your role is to help the MDs to develop their services charter in order to develop their functions on time." Ɛn dis wan frɔm wi Facebook pej frɔm Super Caps Fo de se, "Public administration is key to successful operation of governance in sectors of government. But with all of this, the key lacking tool here is communication between government and the people, especially towards service delivery. 2 months now, no driving license, and nobody knows what is the problem, as SLRSA, the service providers, did not explain to the people what is the problem." Dis wan se di public reform is very timely and strategic. I'm glad to hear that systems must be focused on and not persons. Bro Silva is also correct to preempt resistance to the change so that government will be prepared to handle the situation cautiously. From BW Bokari. Ɛn dis wan de se, naw, Mista Minista, yu de advoket fɔ bɛtɛ ɛn advans wokin savis fɔ sivil savant dɛn. Aw yu shɔ se sivil savant dɛn rɛdi fɔ di nyu advans sistɛm we go mek sɔm ɔf dɛn nɔ ebul invɔlv pan kɔrɔpshɔn ɛn du ɔda bad tin dɛn? Stil ɔn wit 0779819819 layn se in reference to the civil service code, I would like to inquire about the measures being taken to ensure equitable implementation of these codes across all deserving cadres. It is crucial that all professionals within the same cadre are treated fairly, as was the case with the provision of fuel to medical doctors of grade 9 and above. I kindly request clarification on the steps being taken to address this matter and ensure equal treatment for all deserving cadres. Frɔm Mystic na Dwarzak, de se the welfare of workers in any institution is very vital. In as much as the ministry has done such an engagement, they should also focus on proper monitoring, because most of our brothers and sisters are getting bad condition of service at their place of work. Some have worked for years still on contract. Oke, wi stil kɔntinyu fɔ luk at mɔ mɛsej dɛn. Dis wan frɔm Sylvester T.A. Rena na wi Facebook pej. De se, "Good morning, listeners. I would be grateful if actions are expedited to transform the public sector to compete with international standard." Ɛn dis ɔda wan de se, "Op se wetin di minista dɔn tɔk na tin we wi go si, akshɔn nɔ go de na blak ɛn wayt pepa." Dis wan de kɔmɔt frɔm Mohammed. Dis wan, Mista Minista, di service delivery na government offices and private sector offices to the public are very poor. So you have to stop politicizing our service delivery. Dis wan se, revamping de tɔk bɔt giving new and improved form, structure or appearance. In this context, what exactly we need to revamp? Alusine Conteh de se the reason why government in and out are not performing is because the public service is not well incentivized. The best professionals you can get in the private sector, there is no motivation to work for government. Those who perform, who perchance decide to work in the public sector are merely doing it because they don't have any opportunity, not because they love what they are doing. To revamp the public sector, government has to make salaries and other enumerations competitive with the private sector. Dis wan de kɔmɔt frɔm Alusine Conteh na wi Facebook pej. Wɛl, na di mɛsej dɛn dat we wi gɛt fɔ rid insay di program. Lɛ wi kam ova to Charles Silva. Yu dɔn lisin to sɔm ɔf di mɛsej dɛn. Yu go rispɔnd to dɛn. Yeah, thank you so much, ma. A tink se most ɔf di ishu dɛn we dɛn rez, di minista bin dɔn tɔk bɔt am, bikɔs mi de tɔk from the theoretical point of view, as na 2 years a spɛn na civil service, a dɔn kɔmɔt de 20 years ago. Wetin wi de du na klasrum, bɔt in naw de tɔk bɔt wetin de rili de apin na di grɔn. So a tink se we yu kam, yu go tɔk bɔt dat. Bɔt wetin a go se generally, jɔs lɛk we ɛvribɔdi de se, dɛn jɔs de justify, yu no, dɛn jɔs de tray fɔ provayd justification for this move that there is need fɔ mek wi revamp, there is need fɔ mek wi restructure, there is need fɔ mek wi chalenj sɔm sistɛm. Naw, a whole status quo wi de chalenj in the best interest of the people. Bɔt lɛk a de se, what the key word here is, wi nɔ de chalenj, nɔto individuals dɛn de chalenj ɔ groups, wi fɔ chalenj di sistɛm. Wɛn di sistɛm, wans yu ebul fɔ gɛt di sistɛm rayt, ɛvribɔdi go pozishɔn insɛf prɔpali. Lɛk, ɔl wetin mi kin advays dɛn, di kɔnsan dɛn we dɛn dɔn rez, a tink se dat ɛni gud, wɛl-minin Sierra Leonean gɛt dɛn kɔnsan dɛn de. Bɔt egen, sɔmbɔdi de se fɔ mek wi mek salaries competitive so dat pipul dɛn go prifa, pipul kin ivin lɛf di prayvet sɛktɔ fɔ kam na di pɔblik sɛktɔ. Wi gɛt fɔ bi vɛri mayndful de. Di prayvet sɛktɔ, dɛn na prɔfit dɛn de maximize. Bɔt di pɔblik savis ɔ di sivil savis we wi de tɔk bɔt, na wɛlfia dɛn de maximize. Fɔ mek, di we dɛn tɔk bɔt, so most ɔf di tin dɛn we gɔvmɛnt de du, nɔto income generating institutions. I nɔ tan lɛk da man we go de sɛl rɛs, we dɛn se na pɛtrol biznɛs dɔn kam, na i chenj am to pɛtrol. Gɔvmɛnt gɛt fɔ tek kia ɔf ɔl ɔf dat. A tink se i fayn fɔ mek pipul dɛn no bɔt dat. Most ɔf di tɛm, di ɛkspɛkteshɔn dɛn we wi kin gɛt fɔ gɔvmɛnt, di prayvet man nɔ wan no. In wetin apin, wetin nɔ apin. In fact, if da man de we de sɛl in fyuɛl, if there is an increase in the cost of fuel we i gɛt stɔk fɔ am, i bɛtɛ. Rather, wi de luk ɔp to gɔvmɛnt fɔ mek i tray fɔ si aw bɛst i go ebul fɔ cushion dat. So wi gɛt fɔ drɔ da layn de. Nɔto ɛkskyuz o, bɔt wi gɛt fɔ mek. Bɔt wetin a go se nɔmɔ, di pɔblik savis, wi dɔn de in dis kɔlchɔ fɔ quite long, fɔ lɛ wi chenj am, nɔto tin we wi gɛt fɔ du ovanayt, ɛn di jɛnɛral pɔblik, wi ɔl gɛt fɔ bi impruv. Bikɔs ivin we wi de tɔk bɔt kɔrɔpshɔn na di pɔblik savis ɔ ɛniwia, na sɔmbɔdi gɛt fɔ ɔfa, oke, fɔ mek dat de apin. So wi gɛt fɔ bi very mindful, wi gɛt fɔ asist gɔvmɛnt ɔfishals, lɛk a bin se, dɛn fyu. If una gɛt a Ministry of Agriculture ɔ una gɛt a Ministry of Health, yu si se dɛn de misyuz an ambulance, for instance, yu nɔ go go fɛt da pɔsin de, bɔt wi gɛt polis ɛvriwia, yu gɛt rayt fɔ am. Na so, na dat a de tray fɔ se. Oke, plɛnti tɛnki yu jɔyn wi na di program, Charles Silva. Lɛ wi kam bak to di minista. As yu dɔn lisin to sɔm ɔf di tɛks mɛsej dɛn, yu go rispɔnd. Thank you very much. I think I just want to do a general response to the all, bikɔs ɔl wetin dɛn aks, ɔl wetin dɛn tɔk is just what we want to do. So wi want fɔ ɛnkɔrej pipul dɛn se reform of the public service nɔto an event, it's a process. I likely nɔ bi se na mi yon tenure i gɛt fɔ apin. Bɔt wetin wi de du, wi de le di prɛmis fɔ lɛ wi mek shɔ se successive ministers ɔ gɔvmɛnt we gɛt fɔ kam go kɔntinyu ɔn di prɛmis. Ɔl wetin dɛn se is kɔrɛkt. Yɛs, wi gɛt rɛzistans gɛt fɔ de, ɛn up to now, as a de tɔk to, there is resistance, bikɔs chenj na sɔntin we nɔto ɔlman want fɔ go. Sɔmbɔdi want fɔ si chenj, bɔt dɛn nɔ want bi pat ɔf di chenj. Sɔmbɔdi dɔn yus fɔ sidɔm na ya, yu se pul am na ya, yu gɛt fɔ gi am tɛm fɔ lɛ i kɔmɔt na ya, ɔndastand way mek i de kɔmɔt na ya, i fɔ muv to di nɛks de. So wi de du dis rifɔm fɔ lɛ wi luk at wetin de apin, wetin na di ishu dɛn we dɔn emerge at the global stage we de infɔm di rifɔm. Ɛn wans wi ebul implimɛnt dɛn, wi go gɛt progressively, but most important, wi go gɛt fɔ tɔk to di pipul ɔf Sierra Leone dat wi we de ala se tifman, sɔm ɔf wi, wi no di tifman dɛn. So the question is, if yu want fɔ lɛ di pɔblik savis bi gud, pripia yusɛf. If yu wan bi pat ɔf di pɔblik savis, nɔto who knows you de briŋ kam insay di sistɛm. Prepare yourself on what you know, so that when yu kam insay, yu go ebul de du a good job. So a jɔs want fɔ se thank you very much, and I wish everybody well. Well, thank you very much. Bɔt bifo yu go, sɔmbɔdi vɛri kɔnsan bɔt di civil service code ɛn di cadre dɛn. Yeah, so that's why we have the Wages and Compensation Commission, we wi dɔn establish. Dɛn wi de operationalize dɛn naw. Now, in terms of salary scale, yes, there is disparity in the salary scales across the country. There is no hidden fact about that. And that's why the president was very deliberate fɔ gɛt di Wages and Compensation Commission fɔ kam du harmonization of salaries and compensation. But let we also understand that even if wi gɛt fɔ du salary harmonizations, di salari dɛn gɛt fɔ bi difrɛn. Bikɔs if wi ɔl de gred 9, wi ɔl de gɛt di besik salari, bɔt wi alawansɛs dɛn gɛt fɔ bi difrɛn. Di alawans we dɛn de gi to di ɛlt sɛktɔ gɛt fɔ bi difrɛn frɔm we dɛn de gi to di militri. I gɛt fɔ bi difrɛn frɔm we dɛn de gi to di polis, based upon the job families ɛn di jɔb we dɛn de du. Mɛdikal dɔktɔ dɛn de go di ol de, dɛn de ɔn kɔl. So yu nɔ go go se mi, in ɛn di ticha go gɛt, di ticha de go de fɔ 5 awas. Di mɛdikal dɔktɔ, in de ɔn di kɔl fɔ 24 awas. So yu nɔ go ɛkspɛkt dɛn fɔ de gɛt di sem alawans. Bɔt wans dɛn de na di sem gred, dɛn go gɛt di sem salari. Wi gɛt fɔ de gɛt yu fɔ gi ɔpdet ɔn di public sector revamping as una de in chaj ɔf am frɔm tɛm to tɛm. Plɛnti tɛnki fɔ we yu jɔyn wi insay tide edishɔn ɔf di program. Amara Kallon, Minister of Public Administration and Political Affairs, ɛn ɔlso plɛnti tɛnki to Charles Silva, lɛkchɔra, Political Science Department, Fourah Bay College, University of Salone. Ɛn tide wi bin luk at the role of the public service for effective delivery na di civil and public service fɔ impruv living standard ɔf Salon pipul dɛn. Plɛnti tɛnki fɔ una jɔyn wi.